Oke teman-teman, assalamualaikum teman-teman, selamat siang teman-teman. Let's get. Oke, hari ini kakak mau buka ini nih, mau unboxing Thomas Train Set teman-teman. Ini kakak beli di toko mainan barusan, harganya cuma 50.000 udah kasih baterai. Oke, penasaran teman-teman, kita coba dibuka teman-teman ya. Oke, kita buka teman-teman. Ini isinya ada berapa ini? Oke, kita buka teman-teman ya. Oke, apa aja isinya teman-teman? 1 2. Oke. Ternyata isinya ada, yang pasti ini lokomotifnya teman-teman. Ini lokomotifnya ya, kecil sekali ya, kecil sekali teman-teman. Ukuran berapa senti ini? Ada 6 senti kayaknya. Nah, kita coba. Ini gerbong-gerbongnya teman-teman. Gerbongnya ada 3 teman-teman. Oke, kita pasang dulu gerbongnya ya teman-teman ya. Kita pasang dulu. Pasang dulu teman-teman gerbongnya teman-teman. Wow, lucu sekali teman-teman. Oke, ini lokomotifnya teman-teman. Terbalik ya. Nah, ini. Oke, kita pasang di sini. Satu. Terbalik teman-teman. Oke. Wow, panjang juga teman-teman. Nah, kita langsung pasang relnya teman-teman. Ini relnya ada berapa teman-teman? Kayak gimana ini relnya? Nah, ini teman-teman. Ada 1 2 3 4 yang belok, yang tikungan. Ini 1 2 3 4. Oke, 4 yang lurus. Oke, kita pasang teman-teman. Oke, kita pasang dulu teman-teman. Kita susun dulu ya. Teman-teman, penampakannya teman-teman cukup lebar juga ya. Wow, ternyata kayaknya ada 50 cm teman-teman. 50 cm ini panjangnya nih, panjang treknya sekitar 50 cm teman-teman. Oke, kita kasih baterai teman-teman. Oke, baterai sudah terpasang teman-teman. Kita coba cek ya. Wah, menyala teman-teman. Oke, kita pasang lokomotifnya teman-teman. Kita pasang ya. Oke, sudah terpasang. Kita sambungkan gerbongnya. Bagaimana jalannya teman-teman? Wow, keren sekali teman-teman. Lihat teman-teman. Wih, keretanya jalan teman-teman. Ini cuma 50.000 aja teman-teman. Thomas Train Set. Oke, sekali ya, bagus sekali teman-teman.
lokomotifnya 1, gerbongnya ada 3 ya. Oke teman-teman, biarkan dia berputar-putar ya. Biar putarnya. Oke, cantik sekali teman-teman. Oke teman-teman, itu dia Thomas Trainset ya, kereta api Thomas. Kakak tadi beli 50.000 aja. Oke, itu tersedia di toko-toko terdekat ya teman-teman ya. Oke, cukup sekian teman-teman ya. Nanti sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman ya. Oke teman-teman, see you next video.